Уӕ хорз! Уӕ хорз! Куыд уӕм кӕсы, нӕ абоны ахсджиаг мадзал нын хорз бакӕнын бантысдзӕнис? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгдӕр нӕ хъуыддаг ӕнтыстджын рауайдзӕн. Ӕмӕ уӕдӕ ныр нӕхицӕй тыхст хъуыдытӕ аиуварс кӕнӕм. Ныртӕккӕ махӕй кӕнгӕ у телеуынынады фыццаг музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд цас цымыдисон рауайа, уый. Уӕдӕ ӕз цӕттӕ дӕн. Ӕз дӕр. Ды нӕ фӕлӕ мах стӕм цӕттӕ телеуынады фыццаг музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд райдайынмӕ. Телеуынадӕн ацы аз стыр ӕнтыстӕ уыд. Дыууӕ мӕймӕ дыууӕ стыр ӕмӕ ног проекты Кафт ӕмӕ Ӕрфӕны фӕд. Фидӕнмӕ сын ноджы стырдӕр ӕнтыст уӕд. Григорий, дӕхи мӕт кӕныс? Уымӕ. Стырӕнты сын куы ауадта дӕу дӕр радон хатт сӕ ног проект ауадзыны тыххӕй, ацы сценӕмӕ рахизын бахъӕудзӕн. Уӕдӕ уал ныртӕккӕ сценӕмӕ чи рахызт, уыдон кой ракӕнӕм. Дӕхи мӕт кӕныс, Ботар? Хыл ма кӕнут, мӕнӕй райдайут. Нӕ курдиатджын актрисӕтӕй сӕ фыццагдӕр Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Хуыгаты Альбинӕ. Нӕ курдиатджын журналисттӕй сӕ хуыздӕр ныр телеуынынады редактор Коцты Заринӕ. Ӕмӕ Ирыстоны зындгонд адӕймаг, паддзахадон телеуынынады сӕйраг амонӕг Хуриты Батрадз. Батыр, ам дӕ ничи ферох и? Чи? Хатыр, хатыр, хатыр. Ӕмӕ телеуынынады амонӕг, паддзахадон драмон театры артист, киностудийы Аллон фильмы генералон директор, паддзахадон ансамбль Симды раздӕры кафӕг, актер, юмористон къорд худӕгзоны архайӕг Шомен Мамиты Гри. Музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд лӕвӕрд цӕуы фыццаг хатт. Цымӕ дзы хорзӕхджын читӕ ӕрцӕудзысты, куыд уӕм кӕсы? Ацы фарст алкӕй дӕр цымыдис кӕны, фӕлӕ нӕ бон нӕу зӕгъын. Нӕ бон у ӕрмӕстдӕр уый зӕгъын, ӕмӕ ацы преми лӕвӕрд кӕй цӕуы дӕргъвӕтин азтӕ ирон музыкалон аивад чи размӕ кӕны ӕмӕ дзы уӕлдай ӕнтысттӕ кӕй къухы бафтыд, ӕрмӕстдӕр уыдонӕн. Цымӕ сын куыд сӕ равзардзыстӕм? Ӕдыхст ут, ӕвзӕрстысты. Уыдон ӕгас аз музыкалон къабазы нӕуи дӕр фыццӕгтӕ уыдысты. Зӕринӕ, мӕн фӕнды, цӕмӕй Батыр мӕ Альбинӕйы ныууадзӕм мӕ ма хӕцӕм мӕ баулӕфӕм. Бузныг. Хорз уаид бӕргӕ. Бузныг. Мачи ӕмдзӕгъд кӕнӕд. Мачи сын ӕмдзӕгъд кӕнӕд. Ӕгайт ма нӕ иунӕгӕй ныууагътой. Фыдӕлтӕй нын цы диссаджы хӕзнатӕ баззад, уыдонӕй иутӕ сты зард ӕмӕ кафт. Уыдон нын сты цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнинаг, алы уавӕрты дӕр немӕ кӕнынц ӕмдзу ӕмӕ нын рогдӕр кӕнынц нӕ цард. Уӕдӕ уал ныр ӕрӕвналӕм нӕ фӕрнджын хъуыддагмӕ ӕмӕ бакӕсӕм ансамбль Скифты арӕхстдзинадмӕ. Скифтӕ! Абав сисын бӕлӕнцыл. Аивадӕн стыр тыхтӕ хъӕуы. Ӕнӕрынцойӕ дзы хъӕуы архайын ӕмӕ размӕ цӕуын. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй уыдзӕн ӕнтыст дӕр. Уӕдӕ куыд? Уӕдӕ нӕ кӕстӕртӕ скифты фӕдонтау растдӕр йе уымӕн сты арӕхстджын. Зӕгъын, зӕгъгӕ, рӕстӕджы бар алкӕуыл дӕр нӕ цӕуы. Фӕлӕ иуӕй-иутӕ рӕстӕгӕн нӕ басӕттынц. Сӕтгӕ нӕ, фӕлӕ ма дугимӕ дӕр фӕкӕнынц ӕмдзу. Уӕдӕ дугимӕ уыцы ӕмдзугӕнджытӕй иу ныртӕккӕ рахиздзӕн сценӕмӕ. Ӕмӕ та нын ӕрвылхаттау ӕрхӕсдзӕн ӕхцондзинад. Бедойты Тамаз. Иу Ирыстон. Табуафси. Салам, Чъреба. Иу курдиат мӕм ис. Уӕ поддержка мӕ хӕвджын Хорошо? Ирыстон раст нӕу, Ирыстон иу. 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 Шаман хонеш одам Ирыстон, хондар ма хундар хей. Шаман хонеш дар хусон аргей, ургей дар шаман хей. Иу одам стам, иу тугай стам, иу манам балешare. Махмад Махмад Алтаил, Пачахатар, Уамаваил. Иу иу ном Ирыстон, Ваиуам ирӕттӕ шай. Ду Ирыстон раст нӕу, Ирыстон иу. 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 Уардӕм кӕнӕм, лигътӕ нӕ кӕнӕм, Хуссар Ир. Кӕрӕдзи остӕй, рӕсугъддӕр остӕй, Nézd meg több összej, Иу адӕм стӕм, иу тугӕй стӕм, иу мӕнӕн балешары. Махмад иу, Махмад иу, Пачахатар, Уамава иу. Иу ирон адӕм, иу ном Ирыстон, Ваиуам ирӕттӕ шай. Ду Ирыстон раст нӕу, Ирыстон иу. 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 Ирыстон иу. Раст нӕу. Иу адӕм стӕм, иу тугӕй стӕм, иу мӕнӕн балешары. Махмад иу, Махмад иу, Пачахатар, Уамава иу. Иу ирон адӕм, иу ном Ирыстон, Ваиуам ирӕттӕ, хей. Ду Ирыстон раст нӕу, Ирыстон иу. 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 Hey! Бузныг, бузныг. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй Бедойты Тамазы хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм зарӕггӕнӕг Элла Авагимова. Кӕд дӕ дыууӕ ныхас зӕгъын фӕнды, табуафси. Хатыр уырыссагау Спасибо, что позвали. Бедойты Тамаз нын цы фӕцис? Уӕ хорзӕхӕй сценӕмӕ ӕгӕр раджы ацыдыстут. Ӕмдзӕгъд сын кӕнӕм! Я надеюсь, из моих рук это будет приятно получить Очень приятно. такой замечательный диплом. Торжественно вручаю. Спасибо А где огромное. музыка? Спасибо. Стыр бузныг. Стыр Преми Ӕрфӕны фӕд-ы хорзӕхджын цӕуы Бедойты Тамаз. Бирӕ тӕрохны. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг. Бузныг, бузныг уын. Сӕдныбӕр рорфӕ кӕнын адӕмӕн. Бирӕ здӕр бавзӕрста Чъеба. Мӕ ногаз зӕбӕхзинӕдтӕ сӕрхӕсса. Шинзинӕдтӕ, хорз зӕрдиаг зарджытӕ, Хуыцауӕй зӕгъӕд. Мӕ баивӕд Ирыстон. Мӕ зарӕг дӕр хӕуылдис мӕ дыууӕ Ирыстон раст нӕу. Ирыстон у иу. Зӕбӕх ут иуылдӕр. Зӕбӕх ут иуылдӕр. Нӕ зынаргъ аивадуарзджытӕ, арфӕ кӕнӕм Ног азы ӕрбалӕудимӕ. Ӕмӕ та уын цӕмӕй уӕ зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад ӕрхӕссӕм, уый тыххӕй нӕ сценӕмӕ хонӕм ансамбль Кафт. Зарӕджы тых ӕгӕрон у. Гӕнӕн ис ӕмӕ адӕймаджы цардмӕ раздӕха, йе та йӕ мӕт ӕмӕ сагъӕсты хай дӕр фӕкӕна. Зарӕг у зӕрдӕтӕ иугӕнӕг, адӕмты иудзинады хид ӕмӕ уд цыренгӕнӕг. Йӕ зардӕй адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕнынмӕ ӕдзухдӕр цӕттӕ у Икъаты Ибрагим. Зарӕг Ирон дӕн! Икъаты Ибрагим! Уайдзӕф хорз ӕмбӕстӕгтӕ. Ног азы рӕсугъдӕй цӕтӕлхаттӕн. Райгуырдтӕн алайнаг зӕххыл, схъомыл дӕн мӕ Ирыстоны. Алы хатт мӕ ном хонӕн ирон. Ӕз мӕ Иры зӕдтӕм кувын, цардамонд Хуыцауӕй курын, афтӕ у нӕ царды фӕндаг цон. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ Фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ Фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Алайнаг туг мӕ уӕнгты зилы, ирон ӕгъдау мӕ риуыл хӕссын, ирон лӕгӕн йӕ тых, йӕ кад бӕрзонд. Мах нӕ тыхтӕ фидар кӕнӕм, нӕ тырыса бӕрзонд куыд хӕссӕм, ирон ӕгъдау афтӕ рагӕй сконд. Иумӕ! Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ Фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ Фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Райгуырдтӕн алайнаг зӕххыл, схъомыл дӕн мӕ Ирыстоны. Алы хатт мӕ ном хонӕн ирон. Ӕз мӕ Иры зӕдтӕм кувын, цардамонд Хуыцауӕй курын, афтӕ у нӕ царды фӕндаг цон. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ Фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ Фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Уӕлахиз уӕд, Фидаргонд Хилдӕр. Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд Ибрагимӕн. Ибрагим, фӕлӕуу-ма ацу. Ибрагимы зарӕг Ирон дӕн ссис не мбӕстӕгты уарзондӕр зарджытӕй сӕ иу. Ӕрвылбон дӕр ӕй фехъусӕм бӕрӕгбонты, чындзӕхсӕвты, куывдты. Уый фӕстиуӕгӕн преми Ӕрфӕны фӕд хорзӕхджын кӕны телеуынынады диктор Хуриты Батрадз. Батрадз, дӕ хорзӕхӕй сценӕмӕ рацу. Хуриты Батрадз, мӕхӕдӕг. Ибрагим. кад мӕм ӕрхаудта ӕмӕ дӕ схорзӕхджын кӕнон. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, куыд сфӕлдыстадон, афтӕ хисӕрмагонд царды ӕнтыстытӕ. Размӕ ӕмӕ размӕ! Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг дын, Икъаты Ибрагим! Ноджыдӕр нӕ фӕнды раарфӕ кӕнын ӕгас Ирыстонӕн, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ иуылдӕр. Ног аз ноджыдӕр ӕрцыд ногӕй ӕмӕ алы хӕдзарӕн дӕр, алы бинонтӕн дӕр нӕниздзинад ӕрхӕссӕд. 2002 аз ноджыдӕр Ирыстоны кӕстӕртӕн ахӕм рӕсугъддзинад ӕрхӕссӕд мӕ размӕдзыд цой алхатт дӕр, спорты хаххыл дӕр, зарды хаххыл дӕр, кафты хаххыл дӕр, афтӕ ноджы дарддӕр. Ӕмӕ сын уыйас хорзӕх раттӕд дунескӕнӕг Хуыцау, цӕмӕйдӕриддӕр Ирыстон раздӕхса. Сценӕмӕ хонӕм, йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр сценӕйӕн, национ культурӕйӕн чи снывонд кодта, уыцы адӕймаджы. Сӕйраджыдӕр зындгонд у адӕмон ӕмӕ хъайтарон зарджытӕ тынг хорз чи ӕххӕст кӕны, уымӕй. Легендарон ансамбль «Симд» нӕлгоймӕгты хоры ӕнӕ аивгӕ солист, адӕмон артист Ӕлборты Инал. Сӕрдыгон изӕртӕ. Бузныг. Бузныг. Адӕмон артист Ӕлборты Инал. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй Ӕлборты Иналы хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатунайы. Бузныг, бузныг. Изӕрхорз иуылдӕр ахӕм кадджын миссимӕ ӕрхауд. Ӕвӕццӕгӕн, зӕххон хӕрзиуджытӕй алкӕцыйы аккаг дӕр у Ӕлборты Инал. Нӕ рагфыдӕлты ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинады миниуджытӕ абоны онг ӕрхӕццӕ сты аивады фӕрцы, адӕмон зарджыты фӕрцы. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы стыр хайбавӕрд бахаста Ӕлборты Инал. Ӕрмӕст адӕмон, йӕ курдиатмӕ гӕсгӕ нӕу, фӕлӕ куыд адӕймаг дӕр, афтӕ у хорз, иттӕг хорз адӕймаг. Ӕмӕ мӕ фӕнды ног азы къӕсӕры лӕууӕм ӕмӕ ӕрбалӕугӕ азмӕ Инал дӕр ӕмӕ йӕ курдиаты табугӕнджытӕ дӕр фарнимӕ цы бахизой ӕмӕ нын фылдӕр ӕнтыстытӕ цы уа алы къабазы дӕр, уыцы амонд нӕ уӕд. О ме Хуыцау! Стыр бузныг! Преми Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджын цӕуы Ӕлборты Инал! Ӕмдзӕгъды кӕнӕм! Ныр та рахонӕм нӕ абоны премийы иннӕ амонджытӕм. Рахонӕм сӕ. Ой, фаг баулӕфыдысты, фаг сын у. Коцты Грийы ӕмӕ Мамиты Заринӕйы. Бузныг, Хуыгаты Батыр ӕмӕ Хуриты Альбинӕ. Сымахӕн дӕр бузныг. Зӕбӕхут. Еныр хадунӕн цы хъӕуы? Григорий фӕстӕ. Цӕй, махӕн тынгдӕр ӕмдзӕгъд кӕнут. Уыдон уӕлдай. Хӕйтоне. Ныр ацы сценӕмӕ чи рахиздзӕн, уый у диссаджы адӕймаг. Бирӕ азты иунӕгӕй уӕгӕрста аивадон фӕндаг. Цыфӕнды зын дуджы дӕр никуы ӕрнымӕг сты йӕ фӕндыры зӕлтӕ. Цалдӕр фӕлтӕр схъомыл йӕ диссаджы фӕндыры зӕлтыл. Абон преми Ӕрфӕны фӕд дӕттӕм легендарон фӕндырдзӕгъдӕг, ӕвӕццӕгӕн ӕй базыдтат, Ӕлборты Шорена! Залы рухсы судзут кӕдгӕнӕн изӕд рацӕуы, ӕмӕ легендарон Ӕлборты Шорена кӕсы алы комӕй дӕр, алы скъолайӕ, алы хъӕуӕй дӕр хъуыстис ӕрмӕст Ӕлборты Шорена ӕмӕ Шорена. Шорена. Ӕвӕццӕгӕн йӕ мыггаг дӕр нӕ зыдтой, фӕлӕ Шорена уыди бренд ӕмӕ у бренд. Ӕмӕ дын абон Ӕлборты Шоренайы ӕрфӕны фӕды премия хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм ӕвзонг стъалы Къӕбысты Сӕрмӕты. Къӕбысты Сӕрмӕт. Мӕхӕдӕг дӕр фыццаг хатт федтон фӕндырыл, ирон фӕндырыл сӕгъдгӕ сценӕйы Шуренайы. Шуренайы фӕрцы базыдтон, сценӕйыл куыд рӕсугъд сты ирон фӕндыры зӕлтӕ. Ӕмӕ нын стыр премьер уымӕн Хуыцау ноджыдӕр бирӕ тыхтӕ радта ӕмӕ нӕниздзинад, нӕ ӕгас хорзӕхтӕ ссыди. Ӕмӕ мын фӕнды, цӕмӕй Шурена йӕхӕдӕг дӕр зӕгъа исты. Стыр бузныг, гӕрмӕст кодтат. Йӕ рӕстӕг афтӕ уыди, ӕмӕ сарӕзтаиккам ма ахуысыдаид ацы хъуыддаг ацы комбӕсты, ацы республикӕйы йеддӕмӕ. Стӕсыл дзы фӕсагътон иунӕгӕй. Уартӕ къуайсӕ райдаймӕ далӕ гурмӕ фӕу. Алы бон дӕр. Сӕ фӕсахат вас. Мӕхи мӕхи зынаргъ фӕндыр мын уыди, фӕлӕ мын Восьмойгоды парламенты органы фарсмӕ басыгъди. Фӕлӕ ницы кӕны. Балхӕнджыстӕм фонарӕг. Гайтма. Мӕнӕ стыр бузныг, стыр бузныг. Ноджыдӕр ма фӕлӕггад кӕнӕм. Хӕйбӕсамынд нын Хуыцау раттӕд. Макуы ацухуӕд Ирыстоны кӕмттӕ нӕ фӕндырӕй. Бӕлли стыр диссаг уыдаид. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ нӕ газет ӕрсӕрмӕунӕджы бахӕссын бӕлӕг. Стыр бузныг, стыр бузныг легендарон фӕндырдзӕгъдӕг Ӕлборты Шорена. Раздӕр рахизӕм завтӕуарзын. Абон ацы сценӕйыл бирӕ стъалытӕ федтат ӕмӕ фендзыстут. Ӕмӕ дзы ноджы дӕр фендзыстӕм, фӕлӕ уал ныртӕккӕ рахиздзӕн фидӕны стыр стъалы. Ныридӕгӕн уырыссаг культурӕйы цытӕн ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурс «Истоки» фыццаг къӕпхӕны лауреат Зассеты Максим. Ӕмӕ фембӕлдӕм къухӕмдзӕгъдӕй. Бузныг. Стыр бузныг, сомбоны стыр артист Зассеты Максим. Я желаю всем в новом году счастья, добра, здоровья. Никогда не останавливайтесь перед трудными задачами, все решимо, нет ничего неисправимого. Удачи всем в новом году. Как Новый год проведешь, так как Новый год отметишь, так его и проведешь. Так что удачи всем. Цыфӕнды Заринӕ, уым дӕр тодын Ботъри, ацы телеуынынады кусджытӕ. Батыр, Батыр. Ӕмдзӕгъдтот цы пайда у? Цӕмӕй ӕмдзӕгъд кӕнут? Алайын ӕмдзӕгъд кӕнут, ха? Цасӕй уарзут Хуриты Батыры? Мӕнӕ де мкусджытӕ ӕрмӕстдӕр. Мӕ мемӕ цасӕй кусынц, ӕмӕ Григорий, гъӕды. Ме мкусджытӕ ӕз ӕртӕрон кусынмӕ мӕ ӕдде фылдӕр сты. Цӕй уӕдӕ райдайӕм. Алы зарӕггӕнӕг дӕр фӕтыхсы йӕ ног зарӕг адӕмы зӕрдӕмӕ куыд фӕцӕудзӕн, фӕлӕ ныртӕккӕ ацы сценӕмӕ чи рахиздзӕн? Григорий. Уый цы кӕны? Уый ууыл мӕт кӕнын ӕппындӕр нӕ хъӕуы. Мӕн ничидӕр мӕт кӕны. Ирыстоны дыууӕ хай дӕр ын йӕ алы зарӕгмӕ дӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, сызгъӕрин хъӕлӕс Бекъойты Вано! Ног азы хорзӕх уӕд алкӕй дӕр, циндзинад ӕмӕ ӕнӕниздзинад ӕрхӕссӕд. Байхъусӕгау ӕрсауынджаг, Змӕлисӕй кӕсы. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ рухс кӕнӕ, ӕндӕрӕн рухс хӕссы. Зӕлдаг базыр гӕлӕбуйау, ӕз нал зонын тӕхын. Ӕз дӕн уӕззау сӕсты сыгау, ӕрхауынӕй тӕрсын. Уарзты рис, ах, мӕ зарӕг дӕ. Уарзты рис, ах, мӕ сафӕг дӕ. Уарзты рис, ды мӕ сонт удӕн. Уарзты рис, ме ррагӕнӕг дӕ. Мӕ рыст удӕн йӕ зӕнгӕрӕг, йӕ гӕнджӕхтӕ сӕрды. Мӕ зӕрдӕйы фӕндыр зӕрдӕг, ӕндӕрӕн уарзт дӕтты. Мӕнӕн мӕ уд ныззӕгъӕлтӕ, йӕ утӕхсӕн ссӕуы. Нӕ уарзт фӕсины згъӕлӕнтӕ, фӕлӕ йӕ рис кӕуы. Уарзты рис, ох, мӕ зарӕг дӕ. Уарзты рис, ох, мӕ сафӕг дӕ. Уарзты рис, ды мӕ сонт удӕн. Уарзты рис, ме ррагӕнӕг дӕ. Och, дӕ сӕстытӕй ысгуыд басыгътӕн. Och, дӕ ахӕсты ысгуыд бахаудтӕн. Уарзты рис, уарзты рис, уарзты рис, ды мӕ сонт удӕн. Уарзты рис, ме ррагӕнӕг дӕ. Байхъусӕгау ӕрсауынджаг, змӕлисӕй кӕсы. Уарзты рис. Бекъойты Вано, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист. Фӕлӕуу, хӕстӕг нӕм ӕрбацу ӕмӕ нын дӕ зӕрдӕйы хъуыдытӕ раргом кӕн. Ног аз ӕрцӕуы ӕмӕ раарфӕ кӕн мӕнӕ ӕппӕт адӕмӕн. Мӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, ноджы ма уый хатарфӕ кӕнын. Ног аз ын ӕрхӕссӕд йӕ хӕрзтӕ, алкӕмӕн дӕр йӕ хорзӕх ныппырх кӕнӕд. Фидармӕ мын нӕ низоты иуылдӕр. Мӕ зӕрдӕйы цалы хатар уемӕ. Ванойы чысыл ма фӕлӕуу. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй Бекъойты Ванойы хорзӕхджын кӕны. Мамиты Григорий. Диплом Ӕрфӕны фӕды премия афтӕ. Арфӕ дын кӕнын. Букет дӕр ын рахӕссут. Нӕй, цӕй букет. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Ваной афтӕ нӕ артисттӕм фӕнды нӕ, цӕмӕй Бестауты Дианаимӕ, кӕцы у нахуыр диссаджы зарӕггӕнӕг, цӕмӕй иумӕ азарой Исын зарӕг мах дыууӕ стӕм. Зонут уыцы зарӕг? Ӕмӕ фӕстӕмӕ Бестауты Джамал сӕмбӕлӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ Бекъойты Ванойыл дӕр афтӕ. Стъалыты зӕхх судзгӕ уары, Зӕрдӕ сусӕг зарӕг зары. Арвӕй рахызт цины барӕг, Уарзт мӕ риумӕ хизы садӕг. Донгуыры нӕ худын хъуысы, Урс ӕртӕх ма уӕд сытыхсы. Сусӕг фӕндаг комы таджы, Махӕн рагӕй фӕси адджын. Махӕн рагӕй фӕси адджын. Мамонд рагӕй гуырдары, Зӕрдӕ уарзты шинӕй зары. Мах дыууӕ стӕм комы айзӕр, Зонӕм шинтӕ, зонӕм уарзын. Ды мӕнӕн дӕ, ӕз дӕуӕн дӕн, Уарзты шиныл мах ӕууӕндӕм. Донхауӕны бусӕн зары, Стъалыты зӕхх судзгӕ уары. Арвӕй зӕхмӕ, зӕххӕй арвмӕ. Стъалытӕ ныууары уары, Зӕрдӕ зӕрдӕмӕ ныззары. Цины зарӕг, уарзты зарӕг, Атад зӕрдӕты хсӕн арӕн. Мӕнӕ бусосты ӕвдисӕн, Зӕхмӕ рухсыты нӕ висы. Уарзты фӕндӕй фӕны фӕдыл, Демӕ кафын мӕн ӕрфӕндыд. Мӕ сусӕг фын дӕумӕ ссӕуын, дӕумӕ бӕллын. Дӕумӕ кӕсын, кӕм дӕ фӕзын, фӕсур мӕ зын. Ӕшу, ӕшу, дӕ зин мын жур, дӕ рыст мын жур. Хъуысы арфӕ, арвӕй зӕхмӕ, зӕххӕй арвмӕ. Ды дӕ мӕ цин, ды дӕ мӕ уарзт, мӕ хуры скаст. Ӕз дӕн дӕ цин, ӕз дӕн дӕ уарзт, дӕ хуры скаст. Мах дыууӕ стӕм комы Стӕм комы айзӕр, Зонӕм зинтӕ, зонӕм уарзын, зонӕм уарзын. Бекъойты Вано ӕмӕ Бестауты Диана. Спасибо. Ирон адӕм, Хуссарӕй Сӕгатмӕ, Ног аз хорзӕх уӕд, дзӕбӕх ут, нӕниз ут, ӕрхӕссӕд уын циндзинад, амонддзинад ӕмӕ мын нӕниз ут. Хуыцауы хорзӕх уӕд алкӕй дӕр, ӕмӕ Ног аз ӕрхӕссӕд циндзинад. Григорий. Воу. Кӕм дӕ? Ам, нӕ мӕ уыныс? Хорз, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ Диана Мамахъомӕ иу хатт фӕдзурӕм, куыд уӕм кӕсы сымахмӕ? Ам дӕр йӕхиуӕттӕ бадынц, нӕ хъандзалтӕ куыд хъуыды кӕнӕм. Диана Бестаутымӕ фӕдзурӕм ӕмӕ ноджы иу зардал кӕнӕм. Хорз, нӕмӕнгӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджыдӕр ма ӕмӕ ноджыдӕр Бестауты ды дӕр иу ныхас зӕгъ. Диана, ды та Диана зӕгъ. Рад мын бар. Хорз. Андзӕгъд кӕнут. Бестаутӕ Диана! Ӕвзӕр нӕ дӕн. Кафка! Ног азы ссӕуын бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. Хъӕдмӕ мӕ тагъддӕр фӕсалын фӕнды, Зарӕг-цъиу диссаджы зарӕг кӕны. Хъӕды-изӕрӕй, бӕласы сӕрӕй, Булӕмӕргъ, булӕмӕргъ, ма фӕтӕх дард, Ма фӕтӕрс, ма фӕтӕрс бӕласы уар. Азар мын зӕй, ма тӕрс мӕнӕй. Азар мын зӕй, ма тӕрс мӕнӕй. Зӕрдӕ ӕнцадӕй ныр хъӕлдзӕг ӕнкъард, Диссаджы зардӕй мӕ зӕрдӕ ӕрсад. Хъусын лӕууын, худын, кӕуын, Азар мын, азар мын, булӕмӕргъ Райдай та, райдай та, тагъддӕр хъӕрӕй. Ма лас дӕ зард, ма бадын чар. Ма уарз дӕ зард, ма бадын чар. Мӕнӕ тагъддӕр фӕсалын фӕнды, Зарӕг-цъиу диссаджы зарӕг кӕны. Хъусын лӕууын, худын, кӕуын, Азар мын, азар мын, булӕмӕргъ Райдай та, райдай та, тагъддӕр хъӕрӕй. Ма уарз дӕ зард, ма бадын чар. Ма уарз дӕ зард, ма бадын чар. Азар мын зӕй, ма тӕрс мӕнӕй. Азар мын зӕй, ма тӕрс мӕнӕй. Азар мын зӕй, азар мын зӕй. Стыр бузныг. Бестауты Диана, андзӕгъд ын кӕнӕм. Стыр бузныг. Григорий, ныр мӕ рад у дзурын. Ӕрлӕуу. Диана, ма ацу. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй Бестауты Диана хорзӕх кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм Национ музейы директор Зассеты Мерабы. Андзӕгъд кӕнӕм. Бауагътон дӕ дзурын ӕмӕ Зассеты Мераб. О, мӕнӕй. Зассеты Мераб. Арфӕгонд ут нӕ зынаргъ ирон адӕм. Тынг ӕхсызгон мын у махӕн ахӕм мадзӕлттӕ кӕй цӕуы Ирыстоны ӕмӕ мын кӕй ис фадат абон ацы рӕсугъд, дзӕбӕх миссийыл сӕххӕст кӕнын. Тынг сӕрыстыр дӕн уымӕй ӕмӕ не хсӕнад не хсӕнады гуыры ӕмӕ сӕры ӕмӕ ис ахӕм стъалытӕ кӕстӕ махӕн нӕ Ирыстоны хуылфӕй сты ӕмӕ Ирыстонӕн йӕ уд чи у ӕви уӕлдай сӕхи рӕсугъддзинадмӕ бафтауын байдайынц мӕ афтӕмӕй парахат кӕнынц. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у мӕнӕн абон стыр ӕнтыстытӕ дын абонӕй фӕстӕмӕ дӕр ноджы уӕд Хуыцауы руаджы куыддӕр уарзын, уымӕй уӕлдай дӕ ноджы фылдӕр бауарзӕд. Мӕ дӕ Ирыстон куыд зоны, афтӕ дӕ студент ноджы куы фӕзона, уый кӕнӕд. Ӕмӕ дидинджыты букет дӕр Дианӕйӕн сӕрмагондӕй дидинджыты букет баст, дидинджыты баст, нӕ? Микрофон райс. Бестауты Дианӕйӕн ноджыдӕр иу ӕмдзӕгъд акӕнӕм, ӕмӕ тынг рӕсугъд цард акодта. Ӕмӕ ма мӕм кӕс афтӕ зӕгъай ды. Кӕй фӕхонӕм сценӕмӕ ныр та? Федтай, мадам, мацы дзур. Григорий, афтӕ нӕ дзырдтай ныр дам мӕхи рад у. Иу кафт ракӕн. Ам кафыны конкурс, конкурс нӕу хатыр бакӕн. Фыццагӕнӕй нӕ зоныс. Музыкалон преми. Музыкалон. Ну, кафт дӕр ис музыкӕ, фӕлӕ. Хорз, ныр та сценӕмӕ рахиздзӕнис ансамбль Ирон Убыхаг кафт. Убыхаг. Ансамбль Ирон. Мӕн нӕ горӕты Ирыстоны фӕнды орфацын кӕнын нӕ газмӕ. Уӕ абонтӕ бирӕ, ног аз ын бирӕ лӕвӕрттӕ сырхӕссау йӕ амонд у Хуыцау раттӕд. Мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын Ирыстоны адӕмӕн, цӕмӕй цӕр 2002 азы дзӕгъдзинӕдтӕ фӕлӕ зӕххамонд ссарой. Ды та мӕн кафын кодтай. Хорз нӕ уыдысты? Тынг хорз. Ӕмдзӕгъд ма сын кӕнӕм иу хатт. Тынг хорз фӕлтӕр нӕм рӕзы аивады. О Уастырджи, табу та дын кӕнӕм! Нӕ кӕстӕртӕн цӕстуарзон арфӕ ракӕн! Дӕумӕ кувӕг, дӕуӕй курӕг стӕм, Ирыстоны дӕ базыры бын бакӕн! Фыдӕй фыртмӕ нын адджын у дӕ ном, Нӕ номӕй та дӕ рӕсугъд зӕрдӕ райӕд! Куы фӕдзурыс Хуыцауимӕ ӕргом, Ирон лӕг-иу дӕ худгӕ цӕстыл уайӕд. Фӕндыры зӕлтӕ ивылӕнт нӕ Ирыл, Кӕстӕр куыд кӕна хистӕрӕн ӕгъдау, Кӕнӕд фӕндаг нӕ Ирыстонмӕ риуыл, Нӕ йын кӕнын мӕ зӕрдӕ дӕр ӕвгъау. Мӕ райгуырӕн зӕхх царды уызӕг хонын, Мӕ уарзт зӕгъын нӕ бауыдзӕн дзырдтӕй, Фӕлӕ бӕлвырдӕй иунӕг хъуыддаг зонын: Фӕцӕрын мын ӕнӕ Ирыстон нӕй. сценӕмӕ чи рахиздзӕнис, уымӕ кӕмӕн дӕттӕм преми сымахмӕ гӕсгӕ? Ӕвӕццӕгӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсут стыр рок-музыкӕмӕ ӕви классикӕ чи зары, ахӕм адӕймагмӕ? Нӕ, сӕ дӕр нӕ ӕмӕ сӕ нӕдӕр нӕ. Григорий. Уӕдӕ ацы премимӕ цы бар дары? Куыд цы бар дары? Музыкӕ ис чысылӕй фӕстӕмӕ схъомыл кодта бирӕ, бирӕ фӕлтӕр нӕ аивады. Фыссы зарджытӕ, ныхӕстӕ сӕм фыссы уыцы зарджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕхӕдӕг дӕр зарыдис кӕддӕр, ныр дӕр азары, зӕгъӕм, зарӕг куы ныффысса, уӕд мӕм радзуры ӕз мӕхицӕй раппӕлон ӕмӕ мын ӕй байхъусын кӕны, мӕнӕ уыдон цы ныффыстон. Афтӕ нӕ вӕййы Гӕбӕраты Альзира. Преми ӕрфӕныфӕдӕй хорзӕхджын кӕнӕм композитор Гӕбӕраты Альзира. Преми ӕрфӕныфӕдӕй хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм йӕ фыс Ӕвзонг фӕлтӕрӕй сӕ иуы Къӕбулты Алена. Оля Давид. Къӕбулты Алена рӕзы Альзирайы фӕсдарджытыл. Ам сын кӕнӕм. Ӕмӕ Аленайы фӕнды цыдӕр зӕгъын. Добрый вечер, добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер, уважаемые гости. Дорогая и всеми любимая Альзира. Позволь, папа, благодарить тебя за творчество, за вклад в развитие культуры и музыки в нашей республике. Спасибо за труд. Хочу поздравить тебя с наступающим Новым годом. Пусть исполняются все твои мечты. В Новый год успехов разных, пусть много счастья, доброты, пусть волшебным будет праздник, пусть сбываются мечты. Вот так. Хайтадне. Ӕмӕ раттут букет ратт Альзирайӕн. Ӕмӕ Алена мӕнӕ диплом дӕр ын ратт. Афтӕ. Сывӕллон алыхатт дӕр зӕрдӕ хӕларӕй зӕгъы йӕ хъуыдытӕ, сыгъдӕг хъуыдытӕ зӕгъы. Фӕлӕ ӕмӕ Альзира фӕнды нӕ, цӕмӕй ды дӕр дыууӕ ныхас, нӕ, ӕртӕ ныхас зӕгъай. Спасибо огромное организаторам этого звездного вечера за это внимание. Для меня это стоит очень дорогого. Хочу сказать своему народу, что только вы заставляли, вдохновляли меня творить и двигаться дальше. Вот, это однозначно. И, конечно же, безграничное спасибо моей лучшей, настоящей патриотичной команде «Звездный юг». Спасибо всем, с наступающим! Мӕ зӕрдӕ демӕ баззади, Давид. Григорий, Поздравляю, Альзира, поздравляю, поздравляю, Альзира. Поздравляю, ӕмӕ Сослан рахызтис. Сослан Хасиев. Хаситы Сослан, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист ӕмӕ нывӕд ӕрмӕст ныхӕстӕ нӕ, фӕлӕ заргӕ дӕр акӕндзынӕ. Ныхӕстӕ Гӕбӕраты Альзирайы, музыка Гӕбӕраты Альзирайы, зарӕг команда Звездный юг солист Хаситы Сослан. Ног азы сӕм алкӕмӕн дӕр хӕссӕд нӕниздзинад, уарзондзинад ӕмӕ ӕмбаргӕдзинад. Уалдзыгон ӕхсӕвы стъалы Загъта сусӕгӕй дӕ ном. Загъта ды кӕй уыдзӕ сӕрды мемӕ, Ӕнӕ мӕн, ӕнӕ мӕн нӕ уыди нӕ бон. Уалдзыгон ӕхсӕвы стъалы Рудзынгӕй мӕнмӕ кӕсы. Ӕмӕ мын дӕ уарзты дзуры сонӕй, Ӕнӕ мӕн, ӕнӕ мӕн нӕ уыди нӕ бон. Садджын, садджын булӕмӕ, Зилон нӕ сӕрмӕ дунӕй. Садджын, садджын куы зӕгъӕм кӕрӕдзийӕн, Нӕ дзургӕйӕ Садджын, садджын булӕмӕ, Зилон нӕ сӕрмӕ дунӕй. Садджын, садджын булӕмӕ цӕрӕнбон, Ӕз мӕ дӕуӕн зонын. Алы ӕхсӕв стъалы ме мбал, Ӕрмӕст ма кӕны дӕ кой. Ӕз дӕр дӕ тынг бирӕ уарзджын сонӕй, Ӕнӕ дӕу, ӕнӕ дӕу нӕ уыджын мӕ бон. Ды куы нӕ уай сӕрды мемӕ, Ӕз нӕ базондзӕн цӕрын. Загъта стъалы ӕмӕ сонӕй, Ӕнӕ дӕу, ӕнӕ дӕу нӕ уыджын мӕ бон. Садджын, садджын булӕмӕ, Зилон нӕ сӕрмӕ дунӕй. Садджын, садджын куы зӕгъӕм кӕрӕдзийӕн, Нӕ дзургӕйӕ Садджын, садджын булӕмӕ, Зилон нӕ сӕрмӕ дунӕй. Садджын, садджын булӕмӕ цӕрӕнбон, Ӕз мӕ дӕуӕн зонын. Хуссар Ирыстоны артист Хаситы Сослан стӕтӕн дзурдзыстӕм. Ӕз афтӕ бакӕнин, ӕмӕ Хуриты Батрадзмӕ фӕдзурон фӕстӕмӕ ӕмӕ Хуыгаты Альбинамӕ. Григорий, раст бакӕндзынӕ. Ам нӕ ныууагътой, мах кусӕм, уыдон та улӕфынц. Цалынмӕ сын ничи ӕмдзӕгъд кӕны, уӕдмӕ ацӕуӕм. Хуриты Батрадз Хуыгаты Альбинӕ. Ӕмдзӕгъд нын кӕнут махӕн. Бӕргӕ нӕ Беттай Григорий. Бӕргӕ нӕ бамбӕхсдзыстӕм, фӕлӕ сценӕйы нал хизут мӕ, цы бакӕнӕм? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй сценӕ бирӕ уарзынц, бирӕ. Тынг, тынг. Тынг ӕхсызгон у уый, ӕмӕ аивады къабазы афтӕ уӕндонӕй размӕ кӕй цӕуынц нӕ фӕсивӕд. Сценӕ сӕ афтӕ йӕхимӕ кӕй ӕлвасы ӕмӕ йыл ахӕм уӕндон къахдзӕфтӕ кӕй кӕнынц, уый. Сӕ иу ӕвзонг фӕндырдзӕгъдӕг ӕхсӕн адӕмон фестиваль Уӕрӕсейы италиаг ӕхсӕвты фыццаг къӕпхӕны уӕлахиздзау Къӕбысты Сӕрмӕт. Табуафси, андзӕгъдын кӕнӕм. Сӕрмӕт, дӕ хорзӕхӕй ма ацу. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй Къӕбысты Сӕрмӕты хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм Гӕджиты Жаннӕйы. Къӕбысты Сӕрмӕт ӕвӕццӕгӕн ӕнӕзонгӕ нӕу, ӕмӕ йын рарфӕ Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, Сӕрмӕт абон носы премийӕ кӕй хорзӕх кӕнут. Ӕмӕ мӕн шы фӕнды зӕгъын, зӕй нӕ зыдтон, абон Сӕрмӕты хорзӕхджын кӕнджынӕн. Куыстыджы мӕ зӕстытӕ сцъӕх сты ныр том дӕр. Том дӕр. Хатыр, Сӕрмӕт. Мӕн фӕнды зӕрдиагӕй раарфӕ кӕнон Сӕрмӕтӕн, уый тыххӕй мӕ уый ӕрмӕстдӕр йӕхиуыл нӕ кусы, йӕхи тыххӕй нӕ кусы, фӕлӕ ма уый Ирыстон парахат кӕны гас дунейыл дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йын бирӕ ӕнтыстытӕ уа, ӕмӕ ноджы дарддӕр Итали нӕ, фӕлӕ Европӕмӕ, Америкӕмӕ дӕр сахӕсса уыцы амонды раттӕд Хуыцау. Сымахӕн та мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын мӕнӕ ног азы ссӕуы, мӕм бирӕ хорздзинӕдтӕ рхӕссӕд. Сабырдзинад, циндзинад ӕмӕ ӕхцондзинад. Сӕрмӕт, бузныг дын. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджын цӕуы Къӕбысты Сӕрмӕт. Ӕмдзӕрдын кӕнӕм. Бузныг, Сӕрмӕт. Бузныг дӕ аивады тыххӕй. Ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсӕм Италийы. всей души хочу каждого из вас поздравить с наступающим новым 2020 годом. Здоровья, счастья, благополучия. Пусть этот год для вас станет самым насыщенным и благополучным. Много захурзахар. Аивадон адӕймаг ӕдзухдӕр ног бӕрзӕндтӕ фӕагуры, ӕдзухдӕр тырны царды рӕсугъддзинадмӕ ӕмӕ аивдзинад йӕ музыкӕйы фӕрцы хӕццӕ кӕны адӕммӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ нӕ сценӕмӕ чи рахиздзӕн, уый нӕуӕдзӕм азты аивадмӕ нал ӕвдӕлд. Йӕ къухмӕ музыкалон инструменты бӕсты бахъуыд райсын хотых. Сценӕмӕ хонӕм композитор Моцарты. Цӕй Моцарт? Вивальди! Батрадз, цавӕр Вивальди? Не нхъӕлдӕн. Бах? Хатыр. Чайковский! Уырыссаг нӕу. Хатыр, стыр хатыр уӕ курын. Бетховен! Ӕлборты Владимир! Табуафси! Андзӕгъды кӕнӕм! Ӕлборты Владимир! Куыд фӕзӕгъынц, Моцарт, Бах ӕмӕ афтӕ дарддӕр Вадим лицей. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй Ӕлборты Владимиры хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм Ӕфснайӕн банчы директор Джиоты Жаннӕ. Владимир, кӕдӕм ацыдтӕ? Ӕмдзӕгъд кӕнӕм, ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Ралфӕнын кӕныс. Я поздравляю вас с наградой. И я желаю вам, чтобы вы нас еще очень долго радовали своим творчеством, своим талантом. Стыр бузныг. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджын цӕуы Ӕлборты Владимир. Бузныг. Стыр бузныг, стыр бузныг. Иу Ирыстоны адӕм хорздзинӕдтӕй ӕфсӕст чи уой, хӕвсӕбон раттӕд мӕнӕ синагозы хӕццӕ кӕнӕ ӕви мӕ хъӕлдзӕгӕй, мӕ нӕнизӕй, кафгӕ, худгӕ ссары хӕвсӕбон сын стыр хуыцау раттӕд. Батрадз, иуыл кӕнынц зарӕггӕнджытӕ, зарӕггӕнджытӕ. Ӕмӕ сӕ айрох, фӕндырыл чи цӕгъды, уыдон дӕр къаддӕр кӕй не сты. Ӕмӕ афтӕмӕй та рагӕй фӕстӕмӕ не хсӕнады ӕмбисондӕн фӕндырыл чи цӕгъды, уыдон уыдысты. Афтӕ нӕу? Цӕй уӕдӕ, цалынмӕ сценӕйыл уӕдмӕ рахонӕм Ирыстоны иуыл зындгонддӕр фӕндырдзӕгъджытӕй сӕ иу ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр чызджытӕй сӕ иу Саппиаты Зӕринӕйы. Саппиаты Залинӕ. Ахӕм музыкӕйы фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, дзурын дӕр нӕ хъӕуы. Телефонӕн чи систа, стӕй ма мӕм ӕрӕппарут у, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Залинӕ, преми Ӕрфӕны фӕдӕй дӕ хорзӕхджын кӕны Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Хуыгаты Альбинӕ! Зӕли, стыр бузныг дын дӕ аивады тыххӕй. Мӕнӕ ног аз ӕрбалӕууы, ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ аивады, дӕ царды. Ӕнӕниз нын у, амондджын, зӕрдӕрухс, ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы цы рӕсугъд фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ и, уыдон дын дунескӕнӕг дзӕбӕхӕй руадзӕд. Стыр бузныг дӕ аивады тыххӕй! Саппиаты Зӕлинӕ! Мӕн тынг фӕнды раарфӕ кӕнын мӕ Ирыстонӕн. Ӕнӕниз ӕмӕ мын амондджын уыд. Ацы произведени уый тыххӕй равзӕрстон мӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ абон цы съемкӕ уа, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй Абхаз дӕр равдисой. Абхазӕгтӕ дӕр сты не фсымӕртӕ. Мӕ ацы музыкӕ у Рица, мӕ импровизаци уыди, мӕ уый тыххӕй ирон музыкӕтӕ дӕр куыннӕ и, фӕлӕ бахатыр кӕнут, афтӕ мӕ фӕндыди. Цыма нӕ абхазаг ӕфсымӕртӕ дӕр иуылдӕр нӕ цуры сты, афтӕ. Сымахӕн та стыр бузныг, ацы рӕсугъд, ацы рӕсугъд мадзал чи ӕрхъуыды кодта, уыдонӕн. Йе рӕмдзӕгъд кӕнут тынг хъӕрӕй! Бузныг, бузныг. Саппиаты Залинӕ. Григорий фехъуыста йӕ, Саппиаты Залинӕйы куыд ӕмдзӕгъд кодтой. Нӕ дӕ дӕуӕн. Ног аз ӕрцӕуы, мӕ гыццыл Ирыстон, ӕнӕниз ма мын амондджын куыд уат. Хистӕрӕй, кӕстӕрӕй цыдӕриддӕр уӕ зӕрдӕйы, цыдӕриддӕр уӕ хъуыдытӕ, бӕллицтӕ, фӕндтӕ ис, уыдон иуылдӕр куыд сыхӕстой, ахӕм арфӕйы уарзондзинад, бирӕ рӕсугъддзинад, бирӕ ӕнӕниздзинад. Мӕ мамӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, ацы рӕсугъд мадзал чи рхъуыды кодта ӕмӕ чи ауагъта, уыцы дзӕбӕх адӕмӕн. Дзӕбӕх мын ут иуылдӕр. Ныр та ногӕй сценӕмӕ хонӕм ансамбль Ирон. Зилгӕ кафт. Ансамбль Ирон! Ноджыдӕр сын ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын мӕнӕ ацы проекты ацы проекты кусджытӕн ӕмӕ мӕнӕ Ирыстонӕн фӕнды зӕгъын ног азӕй мӕ фӕнды мӕ ног 2002-ӕм азы цыдӕриддӕр бирӕ мӕнӕ ахӕм ӕвзӕр митӕджы мыл радта. Ныр ардӕм чи рахиза, уыцы адӕймаджы хъӕлӕс куы фехъусын, уӕд мӕн цӕрын ӕрцӕуы. Григорий, цӕй уӕдӕ, рахонӕм ӕмӕ махмӕ дӕр цӕрын ӕрцӕуа. Ӕлборты Малхаз сӕмбӕлут ыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ. How we danced all the night. We were wed, we vowed our true love. For word wasn't said, the world wouldn't blue. There we stars in the skies, except for a few that prevail in your eyes. Yes, angels in my arms, angels were singing your charms. Two hearts gently beating, oh man, my darling, I love you so. Ты моя жизнь, ты мой свет, мой кумир. Я тебе подарю весь блистательный мир. Ты мне мечта наяву и во сне. Слов таких не найду, как ты дорога мне. Хочешь, достану звезду, что во мгле, Хочешь, зажгу тебе день на земле. Я ведь всем сердцем твой образ ловлю, Ведь я тебя так люблю. Уважаемая Вира, спасибо вам. Ӕлборты Малхаз, Малхаз, дардмӕ ацу, дардмӕ ацу, ардӕм нӕм вахсдӕр рацу. Малхазы преми Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджын кӕны паддзахадон телеуынынады редактор Коцты Зӕринӕ. Ӕмдзӕгъд сын кӕнут! Бузныг! Нӕ мӕнӕ йӕ хорзӕхӕд, мӕ Ирыстон фидарад, хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд, рӕсугъддзинӕдтӕ. Кадджын мӕ намысджын сой Ирыстон, ӕфсон сты дуне скӕнӕг хсор балавыр кӕн. Мӕ ласӕнтӕ бирӕ мӕ Ирыстон фидар мын у. Батрадз, тынг ӕхсызгон мын у, нӕ Ирыстоны ахӕм курдиатджын фӕлтӕр кӕй рӕзы, уый. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ноджыдӕр стыр ӕнтыстытӕ. Уый тынг хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ныр та ӕвӕццӕгӕн аныхас кӕнӕм, дарддӕр нӕм чи уыдзӕн, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алы адӕмыхатт дӕр сӕрыстыр сты сӕ адӕмон музыкӕйӕ. Махмӕ, ирон адӕммӕ уыдон раджы фӕзындысты. Ӕрхӕццӕ нӕм сты суанг нӕртон дунейӕ. Ныр сценӕмӕ чи рахиза, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕртон хъисфӕндырыл нӕ рӕхсы. Фӕлӕ ис оркестр айзӕлд. Ацы оркестр у ӕхсӕнадӕмон фестивальты лауреат дӕр. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нина. Ныфс нӕ ис ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы сын кӕй уыдзӕнис сӕхи концерт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгдӕр. Ӕмӕ уе ппӕты дӕр хонӕм сӕ концертмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы ирон адӕймаг дӕр сӕрыстыр у ацы оркестрӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджыдӕр сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ ног азы. Гъема мӕ уый фарстай, фӕндаг ма куыд ссардзыстӕм фӕстӕмӕ? Ӕви зӕгъай, ӕз дӕр ууыл тыхсын. Григорий дуар бакӕн! Григорий нӕ нал бауадздзӕн мидӕмӕ. Цы йӕ фӕндыдис уый? Уый ууыл архайы, куыд нӕ фервӕза, ууыл. Мӕ ма уый мах мидӕмӕ бауадздзӕн. Ха-да-ха, цыдӕр мӕ зынтӕй уырны. Григорий! Нӕ дын загътон. GPS-тӕм нӕ. Нӕй. Бахатыр кӕн. Бахатыр кӕн. Эй, мойсты зӕгъ уый бӕсты. Ой, фӕстӕмӕ цы хъуамӕ зӕгъай, ӕндӕр ницы. Григорий, дуӕрттӕ ма нын бакӕн. Курӕг дӕ стӕм. Лӕгъстӕ дын. Фылдӕр рӕстӕг ды роддзыстӕм сценӕйыл. Нал ахиздзыстӕм сценӕмӕ, бауадз нӕ мидӕмӕ. Уӕд та хӕдзӕрттӕм ацӕуиккам. Мӕм хӕдзар дӕр не нхъӕлмӕ кӕсынц. Афтӕ раджы. Айзӕлд! Ӕмдзӕгъд! Кӕсы. Нӕй, Оркестр Айзӕлд. Оркестр Айзӕлд хорзӕхджын цӕуы преми Ӕрфӕны фӕдӕй. Ӕмӕ йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нинӕ хорзӕхджын кӕны паддзахадон телеуынады автор-амонӕг Тыбылты Алан. Ну, в первую очередь, хочется сказать, что на самом деле я очень горд, что вручаю сегодня эту награду национальному, именно национальному оркестру Южной Осетии. Эти люди каждый день работают, чтобы наша музыкальная культура была немножечко выше. Давайте все поаплодируем этим людям. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджын цӕуы Уалыты Нина. Иууылдӕр амондджын ӕмӕ зӕрдӕрухс ут, хорз нагыл цӕут, иууылдӕр сӕуат уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Бузныг уын! Куыд тагъд рахызтыстут цавӕр уыди? Хорз, Хуриты Батрадз, стыр бузныг кӕдтӕ абон махимӕ, нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры. Хӕрзбон. Бузныг уын. Бузныг дӕуӕн дӕр, мах дарддӕр кӕнӕм нӕ... Мӕхицӕй та уын цы зыдтат? Гӕнӕн ис, уӕд мын фӕндаг раттут мӕхи зонын. Бӕргӕ ма ди ныфс кӕй нал рацӕудзыстӕм, фӕлӕ ницы уын дзы рауад. Хорз ут уӕдӕ. Ныр мах дарддӕр кӕнӕм нӕ концерт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис нӕм нырма хорз зарӕггӕнджытӕ, зӕгъӕм, ныртӕккӕ рахиздзӕн ис Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, йӕ номыр зӕгъдзынӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын уыцы артисты тыххӕй, цы чысылӕй фӕстӕмӕ у стъалы. Нӕ замостӕй фӕстӕмӕ ӕз уыцы лӕппуйы нымайын, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, супер стъалы уыдис йӕ ӕвзонгы бонтӕй фӕстӕмӕ. Хизгӕ тохтӕ ракодтой. Ӕмӕ фембӕлӕм Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Сосланы! Хаситы Сослан, уарзондзинад ис! Бузныг. Бафӕлладыстут? Нӕ. Ды бауӕндуарзты ӕмӕ дӕ схъӕр кӕндженис уый ӕллау йӕ разы. Зӕгъын кӕйис дӕуӕн дӕ сӕрды зынаргъ мӕ уарзон адӕймаг ӕмӕ дын раттин дӕуӕн уазал. Уарзондзинад ис. Базӕстон ӕй, базыдтон ӕй, уарзондзинад ис. Базон ӕй ды дӕр, уарзондзинад ис. Чидӕр дӕм бӕллы, ды зон ӕй, уарзондзинад ис. Бӕллы, бӕллы, бӕллы дӕумӕ. Уыдженис фембӕлд. Дӕ зӕрдӕ сгуыпп-гуыпп кӕндженис ӕмӕ дӕ уды ацудженис. Ӕмӕ райдыдтой масты хӕлӕрттӕ. Уарзондзинад ис. Бавзӕрстон ӕй, базыдтон ӕй, уарзондзинад ис. Базон ӕй ды дӕр, уарзондзинад ис. Чидӕр дӕм бӕллы, ды зон ӕй, уарзондзинад ис. Бӕллы, бӕллы, бӕллы дӕумӕ. Бавзӕрстон ӕй, базыдтон ӕй, уарзондзинад ис. Базон ӕй ды дӕр, уарзондзинад ис. Чидӕр дӕм бӕллы, ды зон ӕй, уарзондзинад ис. Бӕллы, бӕллы, бӕллы дӕумӕ. Бузныг! Стыр бузныг! Хаситы Сослан, ӕмдзӕгъдын кӕнӕм. Махиз, махиз. Уӕдӕ премия, телеуынынады фыццаг премия Хаситы Сосланы хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм Хуссар Ирыстоны театры артисткӕ Хуыгаты Альбинӕйы. Хуыгаты Альбинӕ. Сослан, арфӕ дын кӕнын зӕрдӕбынӕй. Стыр бузныг дын, Ирыстонӕн дӕ аивад кӕй лӕвар кӕныс, уый тыххӕй. Стыр бузныг Дунескӕнӕг Хуыцауӕн, дӕу нын кӕй балӕвар кодта, уый тыххӕй, Сослан. Стыр бузныг! Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы стыр нӕниздзинад, уарзондзинад, амондджын цард. Уӕлахиз нын у! Бузныг ӕмӕ ноджыдӕр бузныг! Хаситы Сослан! Стыр бузныг. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын абоны мадзал чидӕриддӕр сарӕзта. Стыр бузныг уын иуылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы мадзал развӕлгъау кӕны адӕм раз раз разӕнгард кӕны, цӕмӕй нӕ гыццыл лӕппутӕ чи сты, кӕд рӕзынц абон уынынц ӕмӕ уыдон дӕр цӕмӕй сомбон Ирыстоны аивад бӕрзондӕй бӕрзонддӕр кӕной. Стыр бузныг уын! Стыр бузныг! Бузныг дӕн, Сослан, бузныг! Мах дарддӕр цӕуӕм нӕ концерты фӕндагыл ӕмӕ нӕм дарддӕр чи рахиздзӕнис? Григорий. Цы? Тынг уарзын стъалыджын арвмӕ кӕсын. Мӕ искӕмӕй та хъуамӕ раппӕлай? Григорий, дӕу нӕ хонынц стъалы. Гатыгкоты Нинайы кой ракӕнын мӕ фӕнды, ӕмӕ йын йӕ рӕсугъд зарӕгмӕ байхъусӕм. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Гатыгкоты Нина фембӕлӕм ыл, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бузныг уын. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Гатыгкоты Нина ӕмӕ преми Ӕрфӕны фӕдӕй Гатыгкоты Нинайы хорзӕхджын кӕны фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕргълӕууӕг Зассеты Сергей. Ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Лайзер хорз, лазер хӕлӕрттӕ. Стыр ӕхсонджын зӕрдӕ ризуй тыххӕй мӕ ахӕм рӕсугъд мадзал, ахӕм рӕсугъд адӕм, ахӕм хайадисджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕхъӕн аз дӕр хъуыди сын ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй ахӕм хорзӕх фенӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арфӕ кӕнын ӕрбалӕг азы, ног азы сытӕн. Хорзӕх уын ӕрхӕссӕд уӕ зӕрдӕ ӕхсондзинад, уӕ уарзондзинад, ӕмбаргӕдзинад. Кӕрӕдзи уарзут ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ма хӕлӕг кӕнут, лӕвар кӕнын мӕнӕ ахӕм мидбылхудтӕн, ахӕм рӕсугъд зӕлтӕ. Стыр бузныг уын. Стыр бузныг, Нина, стыр бузныг. Стыр бузныг сымахӕн. Тынг рӕсугъд мадзал сарӕзтат. Ӕмӕ уын ас фыццаг хатт у, ӕмӕ уын 100 азы фӕсӕуа, уый амонд уын раттӕд. Нӕ хуыцау! Ӕмӕ ӕз дӕр дӕ хайад цы райсай? Бузныг. Бузныг. Гатыгкоты Нина. Мӕ зынаргъ Ирыстон, мӕ зынаргъ Ирыстоны адӕм! Нӕуӕг аз ссӕуы мӕнӕн хорздзинӕдтӕ рхӕссӕг алкӕмӕн дӕр. Абон стӕм аивады мидӕг мӕнӕн аивад хорздзинӕдтӕ балӕвар кӕнӕд. Алы хатт дӕр нӕм кафын ӕмӕ зарын цы ссӕуа, уый амонд нӕ уӕд. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Иры зӕххыл чидӕриддӕр фӕллойгӕнӕг адӕм сӕры кӕдон сӕрджысты, алыхатт дӕр ӕрмӕстдӕр сӕ зӕрдӕй сӕмбӕлӕг, дарӕд ӕхсонзинад, дарӕд уарзондзинад, дарӕд хорзӕнкъарӕнтӕ, цӕмӕй зивӕг дӕр ма адӕмӕн лӕвар кӕнын, ӕвӕсӕ мидбылхудт, ӕвӕсӕ рӕсугъд хъарм ныхӕстӕ. Ног аз алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы дӕр ногдзинӕдтӕм. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ барухс ахӕм хорзӕх ног азы, цӕмӕй ӕрвылаз сӕ сӕрды фӕндаг сӕ сӕрды кӕной рогӕй, ӕмӕ рухсагӕй цӕуой. Ног азы хорзӕх уӕд налы ӕмбӕстӕгты дӕр. Ӕмӕ арфӕгонд уӕд, арфӕгонд. Ныр дарддӕр фӕндаг раттӕм фӕсивӕдӕн. Адӕмы ферох, мах дӕр сценӕмӕ хизын кӕй хъӕуы, нал нӕ уадзынц. Мах афон у ныр. Мах рад у. Ныртӕккӕ нӕ сценӕмӕ рахондзыстӕм уыцы чысыл сывӕллӕтты, кӕцытӕн ацаз уыд стыр ӕнтыстытӕм. Нӕ сценӕмӕ хонӕм не взонг гимнасткӕты. Иу мӕйы мидӕг нын ӕрхастой 26 майданы. Мӕйы мидӕг 26 хатты равдыстой хъӕбатырдзинад. Табуафси сценӕмӕ! Сымбӕлӕм сыл! Бузныг, бузныг, зӕгъӕм нӕ чысыл гимнасткӕтӕн. Ноджыдӕр сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ. Зынаргъ сценӕмӕкӕсджытӕ, ныр та сценӕмӕ хонӕм Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Цӕцӕны сгуыхт артист, ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Хӕдыккаты Аллӕйы. дын ӕргомӕй дзурын, уарзгӕ, уарзгӕ дӕ кӕнын. Булӕмӕргъ хъӕрӕй ныззарыд, уый уарзтыл цин кӕны. Атахти мӕ уӕлӕрвтӕм, уарзт мын ног амонд хӕссы. Боныцъӕхтӕм та фӕбадӕм, саразӕм ӕхсӕвӕй бон. Дӕ сау цӕстыты кастӕй зӕрдӕ атайы бынтон. Быдыр дидинджытӕй байдзаг, уымӕ азгъорын фӕнды. Байгом амондӕн мӕ зӕрдӕ, уарзтӕй афтӕ мӕм кӕсы. Зонын, уарзтӕй зӕрдӕ судзы, уый мын царды бон дӕтты. О, мӕ иунӕг, мӕн дӕ уарзты ногӕй басудзын фӕнды. Уарзын та ӕз ногӕй уарзын, ӕз мӕ уарзт дӕуӕн дӕттын, ӕмӕ дын ӕргомӕй дзурын, уарзгӕ, уарзгӕ дӕ кӕнын, уарзгӕ, уарзгӕ дӕ кӕнын, уарзгӕ, уарзгӕ дӕ кӕнын. Уӕ зӕрдыл мӕ зынаргъ ирон адӕм, цардӕй бафсӕдут ӕмӕ уын ног аз бирӕ хорздзинӕдтӕ куыд балӕвар кӕна, ахӕм амонд Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Стыр бузныг. Бузныг нын, кӕй нӕм ӕрцыдыстут, уый тыххӕй. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй Хӕдыкаты Аллӕ хорзӕхджын кӕны зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг Бететы Юрий. Бузныг, бузныг Беделкайӕн, ахуыдӕн рӕсугъд мадзал кӕй сарӕзта, сыртымбыл кодта рӕсугъд адӕмы, курдиатджын адӕмы, иуджы дыдӕ Аллам. Ссӕдз азы дӕзонджытӕн хъусынмӕ дӕсӕрӕнбон бирӕ зофтӕ хъуыды кӕнын мӕ сӕгдӕр ӕмбӕлы дӕ машы лӕвар. Дӕсӕрӕнбон бирӕ. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджын цӕуы Хӕдыкаты Алла. Бузныг. Бузныг. Стыр бузныг, фӕцардамон домбай. Бузныг. Мӕ зынаргъ ирон адӕм, ног азы къӕсӕрыл лӕууӕм ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ хорздзинӕдтӕ, бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ, ног аз уын бирӕ ӕнӕниздзинад, амондджын ӕмӕ бирӕ хӕрзтӕ ӕрбахӕссӕд. Ног азы хорзӕх уӕд! Батрадз зарӕг ӕмӕ музыкӕ алкӕй дӕр хъӕуынц, алчидӕр сӕ уарзы. Ныртӕккӕ сценӕмӕ чи рахиздзӕн, уыцы зарӕгӕн, зарӕггӕнӕгӕн советон дугӕй абоны бонмӕ у не хсӕнады удцырынгӕнӕг. Йӕ фыст зарджытӕ нӕуӕдзӕм азты хӕстон лӕппутӕн систы сӕрибары сӕрыл тохмӕ сидӕг. гимн. Легендарон Бонвӕрноны солист, легендарон Харебаты Вадим, йӕ легендарон зарӕг Ирӕттӕ размӕ-имӕ сценӕмӕ хонӕм адӕмон артист, аивӕдты сгуыхт архайӕг Харебаты Вадимы. Харебаты Вадим. Мӕн фӕнды мӕнӕ абон Ирыстонӕн йӕ иу хайӕн бады. Мӕ нӕуӕг аз ӕрсауы, мӕ нӕуӕг аз ӕрхӕсса бирӕ, бирӕ синдзинӕдтӕ, хорздзинӕдтӕ. Мах Ирыстон уарзӕм, мӕ хъуамӕ уӕм амондджын, рӕсугъд, кӕрӕдзи уарзгӕ. Мӕ ӕртӕ цырагъы арфӕ кӕнынц Ирыстоны сылгоймӕгтӕн. Нӕуӕг аз ӕрсауы, мӕ мӕ сӕрӕмонтӕ бирӕ уарзут ӕмӕ уарзат. сӕрӕн. Фыццаг сырӕххуысауӕн, дыккагӕн нӕй зӕгъӕн, ӕртыккаг дын лӕварӕн, нӕ уарзтӕй нӕй сӕрӕн. Ӕз дӕуӕн дарджынӕн суадонӕй сыгъдӕг сыгъдӕг дон дӕуӕн ӕз дарджынӕн. Къухты дӕ хӕсджынӕн, дӕ разы дын ыстъалытӕй фӕндаг ыскӕнджынӕн. Иумӕ тӕхӕм ӕрмӕст, немӕ тӕхӕд цӕргӕс, алкӕмӕн дӕр зӕгъӕм, уарзт у ӕнӕмӕлӕт. Иумӕ тӕхӕм ӕрмӕст, немӕ тӕхӕд цӕргӕс, алкӕмӕн дӕр зӕгъӕм, уарзт у ӕнӕмӕлӕт. Ӕз дӕуӕн, ӕз дӕуӕн зарджынӕн, куыд бафынӕй кӕнай мӕ риуы, ӕз дӕуӕн зарджынӕн, судджынӕн. Ӕз дӕуӕн мӕ зӕрдӕйыл ӕртӕ срагъы ыссудздзынӕн дӕуӕн. Фыццаг сырӕххуысауӕн, дыккагӕн нӕй зӕгъӕн, ӕртыккаг дын лӕварӕн, нӕ уарзтӕй нӕй сӕрӕн. Фыццаг сырӕххуысауӕн, дыккагӕн нӕй зӕгъӕн, ӕртыккаг дын лӕварӕн, нӕ уарзтӕй нӕй сӕрӕн. Ӕз дӕуӕн зарджынӕн, ӕз дӕуӕн зарджынӕн, ӕз дӕуӕн зарджынӕн, ӕз. Браво, браво! Харебаты Вадим! Браво! Преми Ӕрфӕны фӕдӕй Харебаты Вадимы хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм легендарон тӕхӕг, ома летчик ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты нӕ адӕммӕ ныфсы тагхӕссӕг Остъаты Иналы. Добрый вечер, уважаемые цхинвальцы. Во-первых, с наступающим всех Новым годом. Всего доброго, всего самого лучшего, что каждый желает для себя. Песни в исполнении Вадима Харебова героические. Они как знамя ведут человека вперед. Кстати говоря, летая в Цхинвал, я все время напевал вот эту песню «Ирӕтты размӕ». И всегда везло, всегда прилетал. Я пожелаю Вадиму дальнейших творческих успехов. И дай Бог, чтобы его песни пели не на поле боя, а в ратном труде в Южной Осетию. Желаю тебе еще раз всего самого лучшего, Вадим. Спасибо тебе за твои песни. Спасибо. Ирыстоны зынаргъ адӕм, мӕнӕ та иу аз рацыди хӕдбар Ирыстоны сӕргӕйӕ мах размӕ тырнӕм ӕмӕ уын арфӕ кӕнын нӕнизӕй, хъӕлдзӕгӕй, амондджынӕй. Хӕдбар Ирыстон фидарӕй фидардӕр куыд кӕна, рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр куыд кӕна, мӕ Ирыстон адӕм сӕмӕ бӕллынц ӕвсы рӕсугъд хъуыддӕгтӕ ссӕуой, ахӕм стыр созагат арфӕ кӕнын сымахӕн иугӕр. Мах уӕ иуылдӕр уарзӕм ӕмӕ нӕ зарджытӕ сты ӕрмӕстдӕр махӕн, Ирыстонӕн ӕмӕ йӕ адӕмӕн. Уӕлахиз ут мӕ ног азтӕ дзӕбӕх исӕнӕн. Телеуынады преми Ӕрфӕны фӕдӕй абон бирӕтӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Уыдон сты ӕдзухдӕр йӕ адӕмы фарсмӕ чи лӕууыд, сӕ цины дӕр ӕмӕ сӕ хъыджы дӕр. Се нцой чи лӕууыд, уыцы гоймӕгтӕ. Иугӕр ацы преми фыццаг хатт лӕвӕрд цӕуы, уӕд раст нӕ уыдзӕн, ӕмӕ ма рхъуыды кӕнӕм нӕуӕдзӕм азты не хсӕнады активон хайадисӕг, легендарон Бонвӕроны къорды уӕнг Джыккайты Ӕхсары. Йӕхӕдӕг ныртӕккӕ ам нӕй, фӕлӕ нӕ ныфс ис ӕмӕ йын ӕй Харебаты Вадим кӕй фӕхӕццӕ кӕндзӕнис. Ирыстоны цӕгат хайӕ мӕнӕ мах ӕрхуыдтам зынгӕ фӕндырдзӕгъдӕг. О, куыд тынг ын уарзын йӕ уарзондзинадӕй йедзаг мелодитӕ. Сценӕмӕ хуынд цӕуы Хуытъегаты Маринӕ. Ӕмдзӕгъдын кӕнӕм! Ӕмдзӕгъдын кӕнӕм, табуафси! Чи кӕсы ӕнхъӕлмӕ алы бон мӕ уындмӕ, ӕрмӕстдӕр ды. Чи мӕ бары хурыл стъалытӕ мӕ мӕй, ӕрмӕстдӕр ды. Чи кӕны йӕ зарӕг сусӕгӕй мӕ номыл, ды, ӕрмӕстдӕр ды. О, сау рӕсугъд афтӕ чи фӕдзуры, ды, ӕрмӕстдӕр ды. Ды мӕнӕн мӕ зӕрдӕ, ды мӕнӕн мӕ рухс хур, ды, ӕрмӕстдӕр ды. Ды мӕнӕн мӕ амонд, ды мӕнӕн мӕ дуне, ды, Маринӕн! Хъыгагӕн нӕм стӕм хатт вӕййы, фӕлӕ нӕ ныфс ис, абоны фестивалы арӕхдӕр кӕй уыдзыстут, уый. Бузныг ӕнӕмӕнг, табуафси. Маринӕ схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕзы. Бакац. Марина арфӕ дын кӕнын стыр бузныг дӕ аивадӕн, тӕккӕ ног йӕ бон байхъусын дӕумӕ. Хасы хабар, табуафси. Стыр бузныг. Ахӕм пагӕттӕм мне не привыкать. Нӕхимӕ дӕр ахӕм булкъон у. Стыр бузныг уын. Дзӕбӕх ут, хорз адӕм. Ахӕм рӕсугъд хъуыддӕгты арӕхдӕр куыд ӕмбӕлӕм, ахӕм амонд нын Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Дзӕбӕх ут. Бузныг, Хъуыдыгаты Маринӕ. Тынг ӕхсызгонӕй абон арфӕ кӕнын нӕ уарзон хотӕн ӕмӕ ӕфсымӕртӕн, нӕ уарзон Хуссар Ирыстонӕн Ног азы фӕдыл. Тынг зӕрдиагӕй ӕрбацыдыстӕм абон мӕнӕ ацы рӕсугъд концертмӕ ӕмӕ нӕ нӕ зӕрдӕтӕ афтӕ ӕнхъӕл сты ӕмӕ ма арӕхдӕр ӕмбӕлдзыстӕм ахӕм рӕсугъд концертты ӕмӕ ахӕм рӕсугъд хъуыддӕгты. Амондджын ут ӕмӕ уын Ног аз бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. Ныр та сценӕмӕ хонӕм Мамиты Заринӕйы ӕмӕ Коцты Григорийы. Батырымбар нӕ тӕзагъд цӕуы концерт ӕмӕ гыццыл афӕлладтӕ. Коцты Заринӕ ӕмӕ Мамиты Гри. Дарддӕр кӕнӕм мах нӕ концерт. Григори, тынг ӕхсызгон мын у, уыйбӕрц курдиатджын адӕм нӕм кӕй ис. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, уӕлдайдӕр та Нарты хъазӕн фӕз Зилахары хайадисты хуызӕн арӕхсын сты иуылдӕр. Ӕмӕ нӕм абон нӕ концертмӕ ӕрцыдис ирон аивады минӕвар Францийы, Францийы, цӕмӕн ӕмдзӕгъд кӕнут? Францийы Гасситы Елена! Груз за плечи, душу мне разбередив, Догорали тихо свечи, молча голову склонив. Помолюсь за землю предков, что так бережно растят. Жизнь дарила мне родная, священная моя земля. В жизни все так быстротечно, тянут крылья в небеса. С фотографий пожелтевших Гаситы Еленайы телеуынады фыццаг преми Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджын кӕны Мамиты Григорий. Цӕмӕй дӕр Франци ма цӕуа. Коцты Григорий. Тынг ӕхсызгон мын уыдис ацы хабары хай хайад райсын. Мӕ Ирыстоны адӕмӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ацы газы бирӕ нӕниздзинад, бирӕ амондджын амонддзинад. Хатыр, иронау тынг хорз нӕ дзурын, фӕлӕ сдӕрдтаг ын загътон уыдӕттӕ зӕрдӕйӕ. Стыр бузныг. Бузныг. Стыр бузныг, Гасситы Елена. Кӕд мӕ Ирыстоны дӕр нӕ сӕрӕн, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ алкуыдӕр ирон адӕмимӕ журы, мӕ Ирыстонимӕ журы. Мӕ мӕ фӕнды зӕрдӕбынӕй раарфӕ кӕнын нӕ гыццыл адӕмӕн, ацы нӕ газы бирӕ нӕниздзинад, амондджындзинад мӕ бирӕ ӕнтыстытӕ нын уӕд. Ныр та сценӕмӕ рахиздзӕнис Зарина виппайдиӕм Кӕй ма фӕхонӕм? Фӕхондзыстӕм ӕппӕты айсбергы, ирон эстрадӕйы айсберг. Сценӕмӕ хонӕм ӕппӕты Григорий нахуырдӕр композитор. Григорий куыд фыст у, афтӕ йӕ бафӕрс. Ома хорз. На сцену приглашается выдающийся композитор, народный артист Северной и Южной Осетии, член Союза композиторов России, основоположник осетинской эстрадной песни Тимур Харебов. Сегодня же Тимур Харебов отмечает 50, 55-летие творческой и сценической деятельности и 35 лет неофициального гимна Осетии. Артист любит аплодисменты. Мӕ Ирыстон, ам тут написано аплодисменты. Ирыстонӕн кӕнын мӕ зарӕг. Тимур Харебов. Одно слово, если можно. Стыр бузныг? На самом деле 55 лет это много или мало? Наверное, много. Большинство сидящих здесь не было. Фӕлӕ мӕнӕн у ӕхсызгон Сосо. Ӕхсызгон у ӕмӕ ӕз абон дӕр дӕн сценӕйыл. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын дыууӕ ныхас телевиденийы тыххӕй. Бузныг стыр телевиденийӕн, нӕхи телевиденийӕн. Кӕд нын фӕлӕ нӕй, нӕй, фӕлӕ бузныг телевиденийӕн! Кӕсранӕй кӕнынц не рдӕм мигътӕ, Сӕ хуыссӕг та фӕлыгъдис дард. Зынгау сыгъдысты сӕ тигътӕ, Сӕ мидӕг пиллон ӕмӕ арт. Фӕсаудалынги арвы сӕрмӕ Ныннӕрыди нырттывта арв, Ӕмӕ йӕ диссаджы фӕхъӕрмӕ Рӕсугъд ӕрвон кӕртӕ фӕцард. Ирыстонӕн кӕнын мӕ зарӕг. Ирыстон у мӕнӕн мӕ цард. Зӕгъын ӕз сӕрмӕ Ирыстон. Ды дӕ мӕ дидинӕг, мӕ цин. рӕсугъд адӕм, куыд бирӕ уӕ уарзын. Ног аз дӕр ссӕуы, ӕмӕ уӕ зӕрдӕ бирӕ уӕд. Ирыстонӕн кӕнын мӕ Харебаты Тимур, Ирыстоны адӕмон артист. Стыр бузныг. Спасибо. Спасибо за браво. Нӕртон зӕххыл ӕцӕгӕйдӕр диссаджы нӕртон бӕрӕгбон. Мӕ зынаргъ адӕм, алы хатт дӕр цинӕфсӕст ут. Ӕмӕ Батыр. Алы хатт дӕр ӕнтыстджын ут. Иу ныхас ыз дӕр зӕгъон, мӕхионджы баппарон. Абон мах бадӕм киноконцертный зал Чермен. Ӕмӕ йӕ сӕрӕмон бирӕт махӕн, нӕ хицауадӕн, ацы залӕн, йӕ директорӕн, чидӕриддӕр дзы кусы. Фадат ын радтой мӕ нӕуарзондзинад байтауӕм адӕмыл. Мӕ Чермен киноконцертный зал у самый лучший зал в мире. Ӕмӕ хатыр бакӕнут ӕмӕ Харебаты Тимурӕн та премия раттӕм иууыл иумӕ не мдзӕгъдӕй, не мдзӕгъдимӕ. Тимур Владимирович, Виталий номӕй стыр бузныг иуылдӕр ӕвдисут абон немӕ ӕмӕ ног аз алы хатт дӕр хорзӕй цӕуӕд. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Ныфс нӕ ис ӕмӕ та ӕввахс рӕстӕджы ногӕй кӕй фембӕлдзыстӕм. Бузныг!